dima, ḥacakum si zik akka i tt-id-nufa. A wid ur nelḥi, kkret ad telḥum. A Muḥend, berka-k llum. Ḥader i k-iɣelluy ɣef ssellum, teqqur mi ara k-id-tmager lqaɛa. Ḥmed Rebbi mi tettetteḍ aɣrum, ur ttabaɛ ǧerrab umcum, ur ttamen leḥbab lweqt-a. Akken d-zzin ad k-ḍlun leḥmum. Mi k-d-ččuren axxam-ik d lehmum, ad teqqareḍ semleh-it lufa. Ad rnun ad d-rḥun tuɣmas ar weksum. Mi k-ferqen akked leshum, ad xedmen yis-k aqeddi di ccetwa. Yak xas aɣyul ad izger lebḥer s lɛum, ad iqqim dima d ḥacakum, si zik akka i tt-id-nufa. A wid ur nelḥi, kkret ad telḥum. Mačči d imeṭṭawen ara tettrum, ɛeqlet wi wen-isxerben tirga. A wid yeddreɣlen, slet-d ad tecfum. Mačči deg usawaḍ n lǧameɛ ara ɣ-d-tessewḍum, ɣer-wen i d-tebda lfetna. Lukan ar lxir i tdeɛɛum, tili ayefki ur yettismum, ur d-nettegray i tegnit am ta. S qul aɛudu kulci tbeddum. Afeqdim kan i teḥkum, fket-as i ujdid nnuba. Deg iɣsan ala tettsumum. Neqbel ǧahennama i ɣ-tettbuddum, yemmut uzger tekfa carika. Imeddukal, wid i d-ittwalin anda ma tellam, azul fell-awen. Dagi ar ɣur-wen Mass Lɛerbi Leḥyun. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i wagi. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ yiwet n lḥaǧa kan, ma ulac uɣilif, azul fell-awen, azul wid i ɣ-d-ittabaɛen. Teẓram akk belli yella umcum, tella temcumt. Xaṭer tura nhedder kan ɣef yimcumen, meɛna timcumin-agi ur nhedder ara fell-asent. Ilaq ad teẓrem diɣen, takit ay atmaten, llant tlawin, llant tlawin ixedmen lkarita di tmurt taqbaylit. Aṭas n tlawin, yeɛni, i d-ittcetkin ɣef kra n tlawin nniḍen i ixeddmen lkarita-tagi, tigi yetteffɣen d iǧadarmiyen, tigi yetteffɣen d ipulisen, tigi ɣ-issamasen, tigi yettruḥun ar leǧwameɛ, ar ṛṛuqya, tigi iheddren s taɛrabt, tigi yettẓallan, ixeddmen lḥiǧab, tigi akk ssamasent i tmurt taqbaylit. Teẓram akk belli nekni, nnan-t-id imezwura, ǧǧan-t-id lejdud-nneɣ, qqaren-ak tameṭṭut d tigejdit, d tigejdit n tmurt taqbaylit neɣ d tigejdit n wexxam. Umi qqaren tigejdit, c'est-à-dire zik-nni mi ara bnun Iqbayliyen axxam, qeddmen-as tigejdit. Tigejdit-agi d tin yettaṭṭafen axxam, di tlemmast i tettili akka, fell-as akk ara rsen akk, ara yers lqermud, lukan ad tekkseḍ tigejdit-nni, ad yeɣli lqermud-nni. Tura tuɣal tmeṭṭut, tilawin-agi, meḥsub timcumin-agi, lamma nhedder aṭas ɣef yimcumen, imcumen, imcumen, nettu-tent nutenti. Ur kent-nettu ara, nettwali-kent, neẓra d acu tqeddcemt, neẓra d acu txeddmemt. Xaṭer ma tessaweḍ tmeṭṭut taqbaylit di Fransa ad texdem d tacixet n lǧameɛ, moi je suis contre ça. Ma tessaweḍ tmeṭṭut taqbaylit ad tḍegger taqendurt n Leqbayel, ad tels lḥiǧab, je suis contre ça. Ma tessiweḍ tmeṭṭut taqbaylit diɣen takit, ad tdipasi la structure-nni n tmurt taqbaylit, lmadahib, amek i sen-qqaren akken, s winat, bac ad tefhem, puisque nettat d taɛrabt i teɣra aṭas, lmahadib-nni n teqbaylit, on peut appeler aussi la République kabyle. La République kabyle-agi, yella yiwen kan imarki-tt-id. La République kabyle attan di la constitution, le MAK. La République kabyle. Ma tebɣam, d acu, ma tebɣam ad tissinem la République kabyle, ma ulac, référez-vous à vos ancêtres, à lejdud-nwen, ugad-nni meḥsub yesɛan iles, iheddren ṣṣwab, iheddren ayen yelhan, yettinin. Timcumin-agi i ɣ-ifkan bader di tmurt taqbaylit, tilawin-agi yeffɣen iberdan, leɛnaya taqbaylit, neɣ amek ara sen-nsemmi, mačči d leɛnaya kan n teqbaylit i yellan, ssadat, neqqar ssadat diɣent, ssadat teqbaylit, ddeɛwessu n tmurt taqbaylit ad ken-tewwet. Ad ken-tewwet akken tellamt, tigi yefkan afus ɣef tmurt taqbaylit. Xaṭer ad teẓremt akk belli kunemti i d ṣṣeḥ di tmurt taqbaylit. Tigi yeẓran iman-nsent, nettwali-tent, ad qeddcent ɣef tmurt taqbaylit, ad ttkafaḥent, ad jeddbent, ad ttɛeggiḍent, ad ttberriḥent, bac akkenni ad qeɛdent ama d argaz-is, ama d gma-s, ama d baba-s, yewwin inahen-agi, imaṣriyen-agi n 63, i d-ihuǧmen s lluɣa lɛarabiya neɣ s lislam pour arabiser tamurt Tafriqt Ugafa. Bon, maɛlic. Tura llant tlawin i nessen, i nettwali akkagi, neẓra-tent, mačči d tineslemt i deg-sent. Xaṭi, d asexṣer i sexṣarent ay aṭas wala tineslemt-nni. Xaṭer aṭas n teqbayliyin, ḥadret ad s-teqqarem Ḥmed Aberkan ur yeẓra ara, ḥadret ad teqqarem belli llant, ẓran, ttceggiɛen-aɣ-d même les vidéos-nkent, a tigi yettlusun lḥiǧab, a tigi yettarran iman-nsent ttẓallant. Anda tettruḥumt? Ttceggiɛen-aɣ-d même les vidéos-nkent. Ma tɣummeḍ akken iman-im, kemm ad s-tiniḍ, ah, iṣer-ikem Rebbi. Rebbi ur kem-yessiṛ ara. Iceggeɛ-am-id win ad kem-id-ifilmin, iceggeɛ-am-id win ad kem-id-itebɛen. Aṭas n teqbayliyin a s-yeqqaren ahat teṣṣer iman-is s sac poubelle-nni tettlus akken, ur teṣṣreḍ ara iman-im. Jamais de la vie. Tiqraḥin i txeddmeḍ, meqqret mliḥ, xaṭer taqendurt taqbaylit teṣṣer, amek i teṣṣer tqendurt taqbaylit? Teṣṣer s wul, teṣṣer s tyemmat, teṣṣer s jiddat, s yemma ɛzizu, s lejdud, s teqbaylit, s yiles n tmurt taqbaylit i teṣṣer tqendurt taqbaylit. Ur teṣṣir ara ad tɣummeḍ iman-ik, ad tɣummeḍ axenfuc-ik, ad tɣummeḍ acḍaḍ-ik, ad tɣummeḍ akk iman-ik, zeɛma teṣṣreḍ. Alors kemmini, ulac wi ixeddmen tiqerḥanin am kemmini. Nettwali-kent, neẓra-kent d acu txeddmemt, neẓra anda tettruḥumt, ḥadret ad teqqaremt, ttɛeddimt kan akka inaperçu. D ṣṣeḥ, yella lexṣaṣ, ulac aṣurdi, ulac wihin, ulac aya, meɛna mačči akkagi, mačči akkagi. Winna d aṣurdi ur nemɛin ara, d aṣurdi ur nbennu ara axxam winna. Winna d aṣurdi yetthuddun axxam. Win i d-ttawimt akka s kullec, ama s waɛraḍen i kent-ttaɛraḍen ar les restaurants, iǧadarmiyen, ipulisen, agerkulli, xedmen tir, neẓra, ccix lǧameɛ xedmen tir, neẓra xedmen tir di tlawin s wannect-agi, sɛan 4 duru, ccix n CCP, aǧadarmi n CCP, apulis n CCP, sɛan akk CCP. Ḥaca aqbayli meskin, aqbayli-nni d ajenyur, d ayen ur nesɛi ara CCP meskin. Bien sûr, kemmini diɣen takit, ahat teqqareḍ-as, ma yella wacu ara ad tqerseḍ i Rebbi, Rebbi ɣef 4 n ṣṣbeḥ, ad tǧeɛleḍ d ayen yelhan i txedmeḍ. Ala, ur ttqerras ara. Ur ttqerras ara. Ayya wihi, ay atmaten. Ayya wihi, ad nehder tidet. Jemɛet tilawin-nwen s ixxamen, ata teffɣent i yiberdan. Jemɛet-tent. Jemɛet yessi-nwen s iberdan. Ɛiwnet yessi-nwen. Ɛiwnet tilawin-nwen. Ruḥet ad txedmem. Ruḥet amek ad txedmem? Ruḥet ad tennaɣem. Ruḥet ad tessufɣem iɛerbuben. Ad tessufɣem iǧadarmiyen. Ad tessufɣem ipulisen di tmurt-nwen. Suffɣet-ten. Parce qu'ils sont pas valables. D nutni i wen-yerran tiwaculin-nwen tteffɣent i yiberdan. Ass-agi ur d-teqqim ara, ur d-yeqqim ara ṣṣfa di tmurt taqbaylit. Anwa tt-icemten? Tcemtem-tt kunwi i yefkan afus, ur tḥuddem ara tilawin-nwen, ur tekkirem ara tḥuddem. Xaṭer ma d-tmagreḍ tameṭṭut, tameṭṭut déjà s lḥiǧab, ṣafi tekkes sser i teqbaylit. U yerna tetteffeɣ d uǧadarmi. Nettat d taqbaylit, ṣafi tekkes sser nniḍen i tmeṭṭut taqbaylit. Ay atmaten, aṭas n tlawin i ɣ-d-issawalen, justement, yettɣaḍ-itent lḥal. Ilaq ad tqerrɛem annect-agi. A xuya, xedmet des sections, a sidi. Xedmet, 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 agad Rebbi. Xedmet, on doit passer à une action yelhan, ad neṣfu ddin n Rebbi n tmurt taqbaylit-agi. Ur tt-nettaǧǧa ara ad tegrireb. Tamurt taqbaylit-agi ur tt-nettaǧǧa ara ad tegrireb. Ur nettaǧǧa ara, nuhni bɣan, nuhni atan ssegnay, ad sganayen, ssegnay-as xeddmen partout s lislam, s tɛerbubt, s ddin n Rebbi, mačči a ɣ-ssimsen, a ɣ-rren d leɛǧeb, a ɣ-sxerḍen Ceɛban d Remḍan, sxerḍen-aɣ lḥebb d ukerfa. Ala, ala, nekni mačči am nutni. Nekni mačči d nutni, mačči am nutni. Nekni jamais nili am nutni, nekni mačči d nutni. Ur nezmir ara nili am nutni. Donc, ay Iqbayliyen, nniɣ-awen-id, ay imcumen, wigi ifkan afus, ara telḥum yid-sen, ad sen-taṭṭafem afus, ad telḥum yid-sen bras sous bras, tuɣalem d aynaten, d rrxas, luk, d tigi, diɣen takit, d tigi akk i d ṣṣeḥ, d tilawin-agi, tilawin-agi umi mačči d aserreḥ i tent-tserrḥem, d nutni i yebɣan. D nutni i yebɣan, ayɣer? Parce que ur d-ufint ara irgazen ara tent-iɛiwnen, ur d-ufint ara iqbayliyen zdat-sent, leḥyuḍ, ur d-ufint ara tayet. Akken i d-yenna yiwen zgelli walaɣ le reportage-ines, taqcict twalam, taqcict mi ara tezweǧ, ma ad d-yaweḍ akka, qqaren-ak ma ad d-yaweḍ, ula kerheɣ ad hedreɣ ɣef tmeɣra-agi-nsen, tameɣra-agi n waɛraben n lɛid-agi, mi ara zlun ikerri, ttawin-as taɣruḍt. Nniɣ-as yiwen acuɣer i s-ttawin taɣruḍt, c'est-à-dire d tayet, ttawin-as tayet-nni, meḥsub aql-aɣ yid-m, aql-aɣ akka, ulamma nekk ur ttamneɣ ara, yeɛni ur nzell ara nekkni akraren. Almi asmi d-wwḍen yiɛerbuben-agi, iruḥ yewwi-d zeɛma Sidna Brahim, yewwi-d mmi-s ad t-yezlu, dɣa d wagi d ddin, yewwi-d mmi-s ad t-yezlu, iceyyeɛ-as-d Ṛebbi ikerri. Ṣafi Ṛebbi d ameksa. Ṛebbi yesɛa akraren deg yigenni ur neẓri ara. Taqɛed ddin n Ṛebbi, twala, ur ẓriɣ amek tettamnem akk s lecɣal-agi, ur ttamneɣ ara s lecɣal-agi. Maɛlic, maɛlic, xedmen-tt akkagi, c'est un exemple. Mais tameṭṭut-agi umi tekksem tayet, ur s-tefkim ara tayet, ur s-tḥuddem ara, ur tesɛi ara amwanes, c'est normal. D'un côté, xezzer kan dɣa. Yeɛni umi d-nnim ara. Ar ɣur-wen tameṭṭut d cciṭan. D cciṭan, akka i teqqarem. Tameṭṭut d cciṭan. Tameṭṭut tezmer, terra cciṭan ar tqerɛet. Terra cciṭan ar daxel n tqerɛet. Akka i teqqarem ay Iqbayliyen. Ok, d'accord. Puisque terra cciṭan ar daxel n tqerɛet. Ṣafi, tameṭṭut teǧhed, tewɛer. Ini-yi-d keččini, ma tɣelbeḍ cciṭan imi tt-terriḍ s axxam. Imi tetɛeddaḍ fell-as. Imi ur tt-tɛawneḍ ara. D acu kečč tɣelbeḍ cciṭan? D kečč i d cciṭan ihi, mačči d nettat. Tixret-aɣ ay aɛerbuben akk. Tixret-aɣ, nfaq-awen, dayen, neɛya deg-wen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Bɣiɣ kan ad wen-d-smektiɣ yiwet lḥaǧa. Ass-agi, ay atmaten, wwḍen-aɣ-d kra isallen akkagi d imecṭuḥen kan. Ad asen-iniɣ dakken arwaḥet, ad ken-nekkes lxuf, ad ken-nekkes tawḥact, ad ken-neqleb d irgazen amzun nneɣ. Ma ɣelṭeɣ, smeḥem-iyi. Tanemmirt-nwen. Taqcict tamecṭuḥt. Ruḥ, ad wen-d-rnuɣ wayeḍ. Voilà, Iqbayliyen akk, ils sont partout, ils sont forts, di kullec. Hata, leɛnaya-nwen, un handicapé, 6 wagguren n lḥebs. 6 wagguren n lḥebs. D acu yezmer ad ixdem wagi tura? Ini-yi-d, ma mačči yeɛni d tamuḥeqranit tagi. 6 wagguren n lḥebs, un handicapé. Ah, akka yerna tessusmem. Alors, mi wwin un handicapé tessusmem, ṣafi, attendez-vous, yemma-twen, ad truḥem ad tettawim taqufet ar uparlwar di lḥebs. Yemma-k! Yemma-k ad tt-tawiḍ di lḥebs. Yemma-k, parce que tettru fell-ak, tettru ɣef mmi-s, teddmen ad tt-rren ar lḥebs. Xaṭer wigi ara ttalin s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, yernu ur d-ɣellin ara. Ulac wa ten-id-isseɣlin. Ulac wa ten-id-isseɣlin. Ulac, aha, susmem akk, ṭṭfem akk imekwan, ad tregglem akk, weqqmet iqamum-nwen. Hedṛet, awi ruḥet ar lḥebs, i umbeɛd, i umbeɛd, i umbeɛd, aql-ak i lḥebs. Meḥsub tura mačči lḥebs i tella. Allez, c'est bon, c'est bon. Dayen, bye bye.